Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi dari Lari Urek Jember. Kali ini kita mancing lagi mas bro. Cuman berdua lagi sama Mas Sony, sama yang gacor mas bro. Untuk spotnya kita ada di belakang mas bro. Ada di belakang sini mas bro. Bekas-bekas kolam ikan yang sudah terbengkalai. Oke, terus kunjungi mas bro channel kami Lari Urek Jember dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Untuk mempersingkat waktu mas bro, kita langsung cari lubang. Untuk spotnya seperti ini ya mas bro. Dan Mas Sony sudah mencari lubang. Spotnya mas bro istimewa. Semoga aja di sini kita pesta strike. Untuk spotnya parit yang sudah kering di pinggir jalan. Untuk spot kolamnya tadi kosong ya mas bro. Oke, kita lanjut cari lubang. Dapat sambaran mas bro. Sik. Tunggu mas. Mana mas? Oke. Langsung disikat sama Mas Sony. Lumayan mas. Lumayan mas bro. Istimewa. Gimana mas bro? Mantap bro. Lanjut. Oke. Lagi-lagi Mas Sony mas bro. Mas Sony lagi-lagi strike. Istimewa. Yuk coba mas. Dapat mas? Cepat. Coba lagi mas. Coba lagi. Pas. Lubang bawah air mas bro. Lubang bawah air. Santapannya istimewa mas bro. Sikat. Coba sikat mas. Dapat. Lolos lagi mas bro. Kita coba mas bro. Langsung disambar mas bro. Langsung disambar mas bro. Istimewa. Yuk coba kita sikat. Dilepas mas bro. Ya coba lagi. Besar kecil nggak apa-apa mas. Oke, langsung sikat aja mas bro. Langsung sikat mas bro. Istimewa. Langsung terangkat mas bro. Langsung terangkat, nggak apa-apa meskipun kecil mas bro. Yang penting strike. Oke, lanjut mas bro. Coba lihat. Lubangnya cantik mas bro. Airnya naik mas bro. Airnya naik mas bro. Airnya naik mas bro. Turun lagi. Meluap mas bro. Airnya meluap mas bro. Dimakan mas bro. Yuk dikunyah-kunyah dulu. Mantap mas bro. Oke. Yuk coba lagi. Oke, coba sikat. Loh, nyangkut mas bro. Nyangkut mas bro. Coba. Nyangkut mas bro. Nyangkut mas bro.
Ternyata ada belutnya mas bro. Duh, nggak apa-apa meskipun kecil. Aduh, dirilis mas bro. Oke mas bro, saya menemukan sebuah lubang di sela-sela tanaman padi mas bro. Yuk kita coba mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Disantap langsung mas bro. Coba kita sikat mas bro. Coba lagi mas bro. Disantap mas bro. Disantap mas bro. Oke, kita coba sikat. Dapat mas bro. Nyangkut mas bro. Nyangkut mas bro, nyangkut. Oke, tunggu ambil pancing satunya. Kira nyangkut mas bro, ternyata dapat mas bro. Aduh, alhamdulillah dapat juga mas bro. Gak apa-apa meskipun kecil mas bro. Oke mas bro, saya menemukan lubang mas bro. Lubangnya sangat cantik mas bro, di sela-sela pohon. Oke, kita coba mas bro. Siapa tahu mau makan mas bro. Kayak dia naik mas bro. Dimakan mas bro. Oke, langsung sikat. Mas Sony, minta tolong mas Sony. Oke mas bro, langsung sikat mas bro. Tarikannya mas bro. Tuh tipis mas Sony. Aduh. Ganti joki mas bro. Ganti joki sekarang mas Sony mas bro. Gimana mas? Hah? Dapat mas. Kalem mas. Kalem mas. Gimana mas tariannya mas? Dapat tapi? Dapat. Coba. Dibongkar aja. Dibongkar aja mas. Waduh, Dibongkar aja mas. Dibongkar aja mas. Dapat tuh. Dapat tapi mas. Dibongkar mas bro. Dibongkar mas bro. Dapat tapi mas. Akar semua ini mas bro. Kalem mas, kalem mas. Kalem mas, kalem mas. Gak mau ikut mas. Narik tapi. Tuh. Perjuangan ini mas bro, demi konten mas bro. Dibongkar sama mas Sony. Narik masih mas. Sabar mas, sabar mas. Salah. Sabar mas, sabar mas, sabar mas, sabar mas. Sabar mas. Narik. Narik mas. Kalem mas, kalem mas. Jangan dipaksa mas. Dibongkar aja mas. Dibongkar aja mas. Dibongkar aja mas. Keongnya mas bro. Lihat mas bro, keongnya mas bro. Istimewa. Ayo mas, mas. Salam-salam dulu mas. Ini mas. Salam. Salam buat siapa mas? Pak Radit. Pak Radit. Gimana ini? Oke, lanjut mas. Lanjut. Lanjut. Oke mas bro, karena cuacanya sangat panas, kita sudahi saja mas bro mancing belutnya.
Alhamdulillah barusan sudah terangkat mas bro. Babon mas bro. Meskipun nggak terlalu besar. Namanya juga babon sungai kecil mas bro. Oke. Pantengin terus channel kami Lari Ngurek Jember dengan cara like, komen, share, dan subscribe. Oke mas bro. Tunggu video kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi dari Lari Ngurek Jember. Gas.